methang asai hem arlo nanglitum media abitung atum aphan tongsekot pen nanglitum kechonang nangkok alamthe ke aputhak abang ke lahelo. Arnisi tarik 6 arni nelitum peacefully rally vangbom pen Amlapatty along katengkheng ajoine, police atum pen nangkatengkhengdun ajoine, law and order atum nangkatengkhengdun ajoine kisuman aghotona ghotilo, halabangso aghotona along mate halaso a-incident along so-arlo atum areng keso, api keso dun atum aphai bang ikoi rapo ba bang pocket bang pocket ek. Nelitum kipu kangtung abang ke lahelo. So-arlo atum aphan police atum, pinso a-police atum pi apotsi areng paso. Konat aron si kedolo labangso aron abang itum chini ingtung. Lapen nelitum condemn lo je law and order atum abang labangso aron keteng pon abang lake keme-o angthek kali, lapen meme, lapen nelitum ning dukpik. Lasi nelitum pini labangso alam mane rat aphan kepachinidam kangtung ke lahelo. Jongsi SP amethang amat jongsi hile ke-ot pen public aphan keton pulo tangte lake hingno-daklo. Lasi nelitum so-arlo asong ladak nelitum office pen nelitum kepangdak kangtung abang ke labangso aron abang ke nelitum ning hanghe lapen ning dokde, lapen jongsi kevangjilang arni ta lason thakthaksi law and order atum lapusonsi so-arlo aphan chenek pon alang pulo tangte labangso a-law and order nelitum Karbi Anglong along abang ke nangme nelitum so-arlo pen abang ahin pen abang nelitum puthi. Lapen nelitum abang ke ning aronglo isi alam je Karbi Anglong ta so-arlo angbong pen DC inut nangchemandun tanglo pusi nelitum ning aronglo. Lapen ning chethelo je Karbi Anglong arlo law and order ahin anatthu alang chelangdunpo, che-maintain dunpo pusi. Tangte non abang ke ning duk parpiklo, mekkri meklang pen nelitum labangso akachesong along kachechak nang apot alangliphan ning duklo. Alangli keklem akam abang, alangli keklem nangji akam abang, alangli cheklemkledet apotsi, chelangdundedet apotsi alangliphan ke ning duk ponlo nelitum ahin pen ke. Lapen ako puthot nelitum ningje thu ingtung, nelitum labangso akachesong lake nelitum det so-arlo asong det lapu kali, lapen komane aja litsong lapu kali, komane angtong lapu kali, nelitum kakachesong lake rat kachesong. Karbi tangte Karbi pu laso amen pensi nelitum chesonglo. Lapen nelitum ingsamjin pensi vanglo. Soroda kapathu aklam along pen nelitum ingsamjin pensi vanglo. Nahok ta public property kepaheno ave, nahok ta komane government property kepaheno ave, komane konane me kekai ave, konane komane aphan kipu ave. Tuliram Ronghang go back pu lake ningje nangkoklo. Athema alangliphan Karbi pu amen pen alangliphan kipu kali. Alangliphan abang ke nangli inut CM lo, Karbi Anglong arecho lo, nangklem unlo, seta nangklemkledet ajoine si amen ke-endetlo. En nangkoklo. Labang ke alangli ta charju nangkokji apot, chechakdet nangji apotlo. Non abang ke patumi het akhobor kelong abang ke churi la cholong, menthu alang kong. Netum churi re, lapen netum kedam atum netum pangchengche. Alanglitum law and order atum nangketengkheng along along nangketengkheng ajoine si labangso a-incident aghotona abang ke kakuti chot. Alanglitum jongsi nelitum aphan kedamji kemang adim along anang papalelong pu asonte nelitum ingsamjin pensi nangchirunji apot. Seta alanglitum abangsi haladak law and order atum abangsi haladak nangtengkhengdun ajoine si nelitum ta monit aphan ke che-control nang, ke che-control ke public aphan ke che-control ke apor nangkok. Laso apotsi menmen abang che-control ke incident abang incident ke. Rutin amat setame komane komane ke taran jali ta tahai lo mene slogan kehang along. Laso slogan kehang pensi firing, lathi charge pado nangkok pu. Lake alam kali mati. Kedamtang an setame pudam su nangkokpo mo pen pu alangli kipu ason. Kedamtang an isi tame ingni do. Dokanglo. Ingni kanglo. Setame kedamtang an ta chesongbomlo. Son thakthaksi kachesong do-olo. Ason ason anut anut kaprek kaprek kachesong do-olo. Tame halahai atum along an tame alam lason komane firing konane lathi charge pu ave, chetheklongle pin nangle kopi apotlo non ilitum Karbipi, Karbi angbong si inut so-arlo alangli dak DC alangli chingni, amethang adim ching, amena anghoi la chingni pameka pen le ilitum aphan lason Karbipi atum aphan kopi apotlo, so-arlo atum aphan kopi apotlo la-an kachenek long ke. Lake pu nangkokpo, nelitum ta jong nangkokpo. Angsong pen amena atum si law and order la police atum amatsi nelitum aphan kopi apotlo nelitum aphan nangtheng aret, nangchong aret pulo. O nelitum ke angsong pensi nelitum ke order ke, angsong pen apot nelitum ke methang akam chingklem nangkok. Te angsong ke ante law and order pulote, law and order ahemphu komatsi dolang, komat aphanlo kejong lang. Alangli aphansi jong nangkokpo. Ante anuttin so-arlo akehelo kehelo pen kevang, osomar, korjang osomar atum do. Latum aphan an ke ape ri anta kadak lor. Police atum la kasopinso police atum si ke-ot. Apholong mante lason abang apholong ma. Aphang ot indong, kachethok indoi dun rap. Konane pen amoi, konane nangtungdun hetpo. Kangdur sut, jo lahai ke ante. Otlong ma lake, otlongle mati. Sopinso police atum ke lake otlongle mati. So-arlo women police do mati. Halatum along abang ke kaibong lathi ta ave thu. So-arlo police atum along abang ke anuttin ta theklong-et ta lathi ave, kaibong ave. Kadokave ta pinso police atum detsi so-arlo atum aphan ke ante lake molestation puta pume bo. Molestation a-case puta ini pume, bok pume lake. Pi apotlo lason ke ante. Ape ri apini pache-oi jap, pache-oi jap anta thengdun thubom lang, anung pen ingdoidun thubom lang, sabun thubom lang, plung thubom lang, kathekthe ko-an lone, aduk kedo, akeng keng, aduk keng bak bu, aphang ke amek saide. Non pu nelitum ajirpi klem rap rap sitame ari along do, lata. Lake, heli ke abahut, firing ahut si kachingdak lake. Ari pen le alathi pen le ketheng kali lake. Heli ke abahut si kepachingdak lake. Ante lahai atum kopi apotlo lason ke. Pilo firing kopi apotlo kedo nangji ke. Nelitum ke lahai pine asong ko pine arlo lahai kali mati nelitum ke. Peace si kedam mati di nelitum. Pi apotlo nangkekhangdun ke, nangkhangdun, nangkhanglo kopi apotlo. Kaibong pen nangkethengdun ke. Pi apotlo heli abang amu pangjar nang ke. Nelitum ke hadak kedam mi council ke chedam nangkoklo. Majok ta council kedam longlo. Alanglitum arleng kethe atum det le kangni long adim kali, kedo nangji kali, ilitum rat pensi kapado, latum aphan ke rat pensi kapangni. Kechini nangji labang. Konat pensi latum alanglitum ta kangni longlo. Ilitum rat pen ajoine si kangni long mati. Nelitum dak pen kedam ke memorandum epak vet nelitum along arideng ajat ta ave, ajat arisim puta ave, thang puta ave nelitum ke imang amatsi PGR, VGR aphan ajoine si kedam. Laso aphan aphuthak si kedam chot pulote nelitum along pilo dopo. Memorandum epak vet kedo. Bodi thek mati di, la epak vet ke langthek mati. Nangpapidam long pame thai he, ingsamjin pen. La-an ta nelitum memorandum anta chipidam longle, council anta chedam longle set pulote nelitum konatlo kedam lang ke. Kali kadokave do-an song chipupi kadokave Karbi arat atum an sitame lake kontre. Roi un-e lake. So-arlo aphan lason kachenek ke. Lason a law and order ke nangne. Lasi prapjin pen latum aphan terek nangji, nelitum aphan halaso arni, tarik 6 arni, halaso nangkanghoi, laso aphuthak ke latum aphan terek vek nangji, dak pen transfer padam vek nangji. Latum aphan nelitum ke lason mo ikrang kevangji lang sitame, latum ke nangkelang thekji atum kalilo. Lahai atum ason son si ilitum aphan raikomji, ilitum asap pute ning chephi avedet atum. Labangso kachesong along hala Hindu areng keso, ko atum non hospital si do school laso adai abang do ma si pen. Labangso adai ke Autonomous Council ahemphu CEM Tuliram Ronghang si che-en nangpo. Athema la non hospitalized ta areng keso pine kaibong pen ketheng so kali mati. Law and order atum ke-ot vek ahili anol pensi ketok mati. Anung along laso achethok angden along toklo, aphu along toklo, aphu along kekang, lapu ana kethe do. Angphun ladak chingthu un-e pin. Achethe kevang anta vang un-e. Anta lahai keklem ke kemedak akam lo ma la. Amethang arat aso aphan jongsi cheraidun thekthe pulote alang rechu kechu ta akam si avedetlo, ali si avedetlo. Nelitum ke pu nangkoklo, jong nangkoklo alanglitum aphan ke. Alanglitum aphan le jongje te komat aphansi jongdam lang. MP de inut arleng kethe parliament along ilitum si chetoidun mati. Anta alanglitum klem thekthedet pulo tangte nelitum ta amen ke-en nangkok. CM aphan kepaman ta ilitum si pamanlo mati. Council alangliphan pahok pachari pachalon nang. Karbi Anglong pachari pachalon pon nang, pachelanglo nang pusi Ilitum si ingvai si bilo mati. Ante alanglitum amen le ede komat amen si en la. Alanglitum la-an ke alanglitum charchak thek nangpo. Karbi pu amen pen le nelitum Komol Tisso aphan ta amen ke-en kali, Tuliram Ronghang aphan ta amen ke-en kali. CM pu amen pensi alangli men ke-en nangkoklo, MP pu amen pensi Komol Tisso amen ke-en nangkoklo. Tangte alanglitum BJP government alongsi alanglitum ade angtur alongsi Beti Bachao, Beti Padhao pu a-slogan ke tok anglo mati, tok tanglo mati, tangte kopi apotlo dam apar nisi tarik 7 arni abangke so-arlo atum aphan lapu-an kachenek na, kapachenek. Kopi apotlo. Labangso slogan ke kopilo, kitap arlo kechok aphan ma, angkole arlo kechok aphan ma, mante halang arlo kechok damji aphan. Labangso slogan. Lasi state government atum aphan ta nelitum pu ingtung, lapen central government atum aphan ta nelitum pu ingtung, je Beti Bachao, Beti Padhao pu slogan abang non amat chi-remove non. Nangtum laso slogan ke-use ale ta ave, lapen ketok ta ale ta ave, kehang ta ale ave. Athema India angkang arlo amatsi so-arlo atum kechok van ave. BJP government arlo, non kedobom BJP government arlo, so-arlo atum kechok van ave pu abangke nelitum chinidaklo tarik 7 arni, tarik 6 arni a-rally kedo nelitum theklongdaklo, emek hini pen pho longpitlo, theklongdaklo. La, hala helo. Ason thaklo nelitum sitame. Neli amat sitame tarik 6 arni PGR, VGR amen pen rat Karbi avi pu amen pen nangkachesongdun, nangkedun ajoine pensi neli sitame non neli kai neli phrang ke neli ke choklem chodam, isomar, isomar pen choklem chodam aphan ta neli jakong la-an chipi-o le do athema. Imoi arbung, imoi alongsi non ta neli ke thur kangni ta neli arum imoi along ke masak ta ingni le. Suki along ingnipo, ako bebe pu lason loklo kam asi choklem le. Nelitum aphan nangkeplung, alangtum alachi pen nangketheng, nelitum ta jasemet kekat ajoine, train along akhar luknai langtuk ateng nelitum arje si sedak nelitum kejang. Kejang koson tong keklung lo de nelitum chechinine. Sitame jangdet aphi ke nelitum keso abangke pini arni anta nelitum thur de. Lasi laso apot mo pen baideo atum ta ningjelo, lasonsi neli sitame ningjepo. Non jitu dobom DC ma'am, alangli Nirola Phangchopi, alangli non herlang kedo, kedo pen alangli kedo cheng, so-arlo aphan kerai pu pen ning kachethe pen nelitum alangliphan welcome, maplai tak pen alangliphan ning kethe ning karong pen alangli mandet pen nelitum kedam. Pini tarik 6 arni nelitum chetheklonglo. Nelitum aphan hasti nangpi. Laso ra so-arlo baideo ilitum amen DC nangjapo abangke nelitum aphan tarik 6 arni ke so-arlo aphan atum nangkanghoi. Alangli along arong nangchelangdun. Alangli jongsi, alangli ta inut Karbipi pulo tangte nelitum aphan rat kachesong, PGR, VGR, Karbi arat khei amen pen kachesong along nelitum aphan nangcheraidun nangji apotlo so-arlo atum aphan. Tame pini arni alangli nangcheraidun. Lasi alangliphan ning duk thepik, lapen lason nangkejapon. Mate so-arlo amen pen ning karong alangli man pen Karbi Anglong pen ke alangli pass kelongdun, nelitum aman kepi pen ke tarik 6 arni ke alangli aman chepavirdetlo. Nelitum aphan ulta nangchinek ko. Lason pote nelitum kosonsi man pen nelitum pitek la. Lasi lason nangkejapon atum aphan ke, mate lason kedo anghoi atum aphan ke mo pen prapjin pen nelitum amek, mane nelitum aphan nelitum tame condemn lo, alangli ke mothor ko song ko ingni thekthelo. Kedamtang sitame DC dolo, so-arlo ta dolo, sopinso ta dolo. Kaprek kaprek asong pen sitame non ason memorandum case kedam kedobomlo. Nelitum ta dunbomlo halaso tame. Seta lason theklongle. La tarik 6 arni alo first lo, pen alangli DC keman chenglo, lapen laso asuluk sudak homoisa so-arlo si DC ta keman cheng, pen so-arlo atum aphan nangke-oinai ta laso arni alo. Lasi kedamtang an ikon la memorandum kepi kepilo. Kedolo alanglitum chingki chengoi. Bang po throk ta kedamtang ta lason do. Alangli chari thekthedet ma, lason hoi chingki thekthedet ma. Alangli laso power chi-use thekthedet ma. Pi apotlo, Karbi arat atum alangli langplot pen, alangli nanglang onding ke. Kaprek kaprek along alang meeting do damrong ke. Nelitum aphan kom se kom nangchelang tha. News live along ke kadokave ta theklonglo, nangdunde sitame. Nanglangdun pen alangli nangpangsam tha, pini arni anta alangli ingsamjin, ingsamri. Komatlo lake adai kedo ke. Lasi nelitum jong tunglo, law and order angsong high command pote lake, Karbi Anglong along alangli non dobom amen lahenlo. Lapen thu Karbi Anglong ako puthuji, Autonomous Council kecharipo. Alanglitum CM, EM atum henlo, la adai to kedo. Lasi nelitum ke, laso suluk sodak nelitum aphan ko-an ne nangkechenek nangelo nelitum tengne si un-e, lapen kevangjilang sitame alanglitum laso nangvi pule nelitum kedo. La SP abang ta ningjejedetji mati. Angsong pen pressure nangpi ajoine si nelitum ke klemdangkoklo ningjejedetji mati. Alangli pen lapen DC ma'am pen order pen antoksi lapen, lapen ako SP, nelitum jongdung SP amethang amatsi hele dak ke-ot, ako hele blank fire mariji pulote angsong pen 90 degree ingtui nangji mati. 90 degree kali, lapusi nangketon aja. Lake rat aphansi ketong ma, keton mati. Kopine alangli SP akehai abang kopine aning keso do ma Karbi Anglong aso aphan. Munthi dam meme alam dokok da. Aning keso dokok ajoine si alangli angsong si blank fire nangkuri nangji seta monit aphansi public aphansi tonrong lo mati. Nelitum aphan nangpuvek lo je nanglitum 5 minute angbong jongsi ladak pen nanglitum return te pulote hele nangke-ap lo. Lake SP masi nangningje vek lo. Neli masi karjulong lo lake. Apong apong si nangkether. Tapi cekere ini pen ko direct blank fire mari longle mati latum. Gas iri nanglang mati. Gas iri det pensi alang cheterek re pusi lathi charge ji mati. Lathi charge det pen aphi ke-un-e ansi blank fire mariji mati. Ako a blank fire kemari aguli ta original aguli pina. Rubber aguli si use nangji mati lahai aphan ke. Rubber aguli kali. Pura original aguli alangtum ka-use aguli si ke-ap. Lasi lapen la kopine nelitum aphan Karbi Anglong Karbi aso atum aphan kopine aning akeso do labang ke thekdak. Kong kelong lok apotlo. Latum pen ajakong longle pulote lahai akam latum klem hai. Nangthan veklo lake. Aphrangsi abang ke nangtum media bitung aphan neli kero chupiji. Athema nelitum akesung, akeboi ma nelitum areng ibu keso ko lapu nangtum rat angno nangkephan ke dapot choro lo. Lasi hala tarik 6 arni adang ke lapulo nelitum ta kachesong dunvek atum lo mati din. Lasi neli ke neli reng ta keso dunveklo, lake guli nangkero pon apotlo. Lasi halaso ahut abang nelitum ini ke nelitum ke kedam kedam joi damvek. Tovar nelitum damveklo slogan kehang pon abang ke slogan kehang alam lo ke alangli la-an lam pathe nangji. Council pen sitame. Lasi laso alam along ke majok sitame hang ponpo ajat ta alangli ke Karbi Anglong ahemphu lo. Lasi alangli ke asap usut kechokche ta kepari pon nangji abang lo. Kethan kebujai pon nangji abang lo. Athema alangli ta inut Karbi pina. Lapen non kachesong atum ta Karbi. Lasi kachesong pon kedam atum sitame, nani hem kepangho pon, tovar nani ne kekai pon lapu ta ave. Nelitum damveklo, damjoilo, lapen la police atumsi nangthangdunlo along along sita. Nangthangdun pen hele ke-ap dam pen baideo atum ta pulo, hele ke-ap ta angsong le ke-ap kali, kekhangji aphan lok pute angsong si apji. Bonta angsong le ke-ap kali. Lapen inut sarpi amonit aphan ke sarpi olo. Sarpi amonit aphan ke apusi jongkloklo. SP abangsi. Apu jongkloksi nang-apotji pulo, asarpi abang kaphere ong akeng klem laplo. Laso sarpi. Lason kevi ke lake komat aphanlo te nelitum adai ke toi nang kejong nangji adim ke ante. Ante la-an nelitum aphan so-arlo atum aphan la-an nangketheng nangkechok neli lason mek kedodun ta neli ke aphrang si do phas ke. Anke inut arlosopi aphansi nangplunglo, police atum nangplunglo, osopi chingkoi phitlo. Chingkoi phitlo akeng si ketheng. Son akeng tu si ketheng ho pinso police ata arloso kali. Pinso police thenglo neli chirui phitlo. Chirui phitlo, o sir nangtum dambom pulo, netum dambomlo. Netum dambomlo pi apotlo te nangthengdun bom nang ke aphuthak nang keso pinso. Anke ketheng areng keso abang keso lo pichonglo lason ke. O baideo to nangthengthelo damoi nangtum. Netum ke angsong pensi order nangkepilo. Apmon, guli apmon puta angsong pensi order nangkepi, lapen kethengmon puta angsong pensi order nangkepi, netum keklem nangkoklo. Klemkle te netum ta ekam chinghon dukpo. Ante laso law and order atum angsong pensi nangkepi pute angsong ahemphu ahemphi ma lo. Lake ilitum Karbi Anglong pen law and order ahemphu ke DC ma'am henlo. Alangli jongsi order pipe pulote lake alangtum klem ahi ako nangthan ta nangthanveklo. Lasi order angsong pensi order nangkepilo baideo damnon neli nangthengthe sitame halatum belek atum sitame nangthengdetji pu alam si nangkepu. Bang kethom a police lason alam nangkethan. Ante lake komat aphanlo ilitum adai kepi nangji ke. Lalo he. Inut Karbi Anglong lapen inut alangli Karbipi. Karbipi nelitum ko-an lo ne alangli DC manlo pen nelitum ning kacharong, ning kachethe. Ning chethepiklo, ning charongpiklo ili Karbipi pen ta inut DC mandunlo lapen ako emena adim si kedolonglo, Karbi Anglong si chedolonglo apot ilitum kedo, so-arlo atum ta kedo ining thelo. Ehem hongthu kachedo ta phere athai avelo, nangcheraidun abang dopo pu nelitum ining kachethe ko-an ne charcho damlo. Lapen non sitame neli ke damji he, mesenlo ili so-Karbi atum ta, so-arlo pen DC kemandun mesenlo pu sitame, laso angthek nelitum longledetlo pini arni.